Smart Triple Filter ទី1គឺដកកកដកក្លិននិងដកសារធាតុប្រចាំបាច់សម្រាប់សុខភាពជាពិសេសកម្រិត pH ល្អបំផុតនិងចិត្តពិសាដែលមានគុណភាពខ្ពស់ផ្ដល់នូវអត្ថប្រយោជន៍ជាច្រើនសម្រាប់សុខភាពបេះដូងចលនាសាច់ដុំចំនួនប្រព័ន្ធប្រសាទបរិស្មារតីការចងចាំនិងជួយស្បែកស្រស់ថ្លាចក្រមត្រៀមប្រកួតទឹកពិសេសកម្ពុជាសេនាគុតខ្មែរគុំពិសេសទី1ទឹកទី1បាទគូមិត្តភាពជាតិរវាងកីឡាករបោះកូនច្រឡំចែនរ៉ាញ់អ្នកសុខកម្មការលេខខេត្តកម្ពុជាបាទថ្ងៃនេះត្រូវសាររបស់ផ្នែកគុណជាមួយនឹងកីឡាករមកពីស្រុកអង្គរធំខេត្តសៀមរាបបាទអ្នកទី2គឺបបបពិសោធន៍ប្រកួតគឺថាប្រហែលគ្នានឹងគ្នាបាទហើយវ័យនេះក៏ដូចគ្នាទៅទៀតជាមួយតាថ្ងៃនេះនឹងទៅចំណាប់កាត់បោកមួយអូយពីតែបន្ទាត់រឹតជីតែបន្ទាត់កូនសិលគ្រូជារឹតរីអាចារ្យរ៉ានកូនសិលគ្រូស្វាយសុខុនមកពីក្លឹបរាជរដ្ឋាភិបាលនៃសមាគមកីឡាក្រសួងហាផ្ទៃយ៉ាងណាមកគោគៀវអត់គោក្រហមមកគោគៀវកីឡាកររឹតជីតែបន្ទាត់បោកស្ដាប់តយ៉ាងណាទៅឆ្វេងទាត់ឆ្វេងទេបាទយកមួយហើយក៏បន្តលោកឆ្វេងស្ដាប់សងពីសំណាក់កីឡាករទេវទត្តលោកឆ្វេងគាត់ឆ្វេងស្ដាប់សងពីទេវទត្តគាត់ស្ដាប់ពីទេវទត្តចែកទៅខាងទុកគាត់ឆ្វេងសងបន្តពីទេវទត្តគាត់ឆ្វេងគាត់ស្ដាប់សងបាទរៀងជ្រួលចំហចឹងទេក៏សល់ឯឡំពីសំណាក់កីឡាករទេវទត្តសងទៅវិញបាទគាត់តែជើងក្រោមពីអង្គគៀវចាប់ជើងគាត់អូយបាទចាប់បំបាក់ឲ្យផុតជើងផុតដៃគឺព្រោះតែម្ដងបាទឥឡូវម្ដងដាក់យកពីយ៉ាងរ៉ាញ់ទាត់ទេសពីទេវទត្តទេវទត្តពីយ៉ាងរ៉ាញ់ញោចមួយញោចតែអត់ចេះអាវុធទេបាទញោចនេះគឺញោចយาวតែឲ្យមានការប្រុងប្រយ័ត្នម្ដងបាទជាបច្ចេកទេសក្នុងការប្រកួតបាទលោកឆ្វេងស្ដាប់ឆ្វេងសងពីយ៉ាងរ៉ាញ់ណែគាត់ដល់សងវិញនេះគ្នាតែនេះគ្នាឆ្វេងសងតែនេះគ្នាចាប់ដើមទឹកទី1គឺមិនទុកយូរទេបាទគូនេះគឺប្រកួតដើម្បីទឹកទេបាទពេលពីយ៉ាងរ៉ាញ់អត់ពិសោធន៍18ដងសម្រាប់អង្គរឡងបងអង្គរឡង17ដងបាទ18ដងអង្គរគៀវបាទលោកពីយ៉ាងរ៉ាញ់ឆ្វេងយ៉ាងរ៉ាញ់ស្ដាំសងពីទេវទត្តឆ្វេងយ៉ាងរ៉ាញ់ឆ្វេងសងពីទេវទត្តបន្តបាទយ៉ាងរ៉ាញ់លោកឆ្វេងញោចព្រោះស្ដាំសងពីទីទេវទត្តឆ្វេងសងពីយ៉ាងរ៉ាញ់ទៅខាងទុកមួយលោកឆ្វេងគាត់ឆ្វេងស្ដាំសងគាត់ស្ដាំសងបាទអ្នកទាំងពីរនេះក៏ចូលចិត្តចាប់ហើយគេថាប្រាទៅក្នុងដៃគឺដៃទៅក៏ជើងទៅបាទវាយដៃហ្វ្រីជូនជើងមួយជើងលេងបាទដល់ដល់ដាក់ចូលអ្នកទុកមួយតែអត់អីទេយ៉ាងរ៉ាញ់ថ្ងៃនេះដូចស្លូតមកនេះស្លូតឆ្វេងបាទឡងមកណាហើយដល់ទៅវាវាយើងយ៉ាងរ៉ាញ់គឺទឹកទី1គឺវាគឺផ្អើលតែថ្ងៃនេះគឺបោះមួយជើងខ្លាំងដូចគ្នាចឹងមិនហ៊ានគឺបាទមិនហ៊ានជ្រោពេកទេបាទចឹងសិក្សាបច្ចេកទេសរៀងខ្លួនលោកឆ្វេងជួយការទឹកមួយមិនសូវជាវាយទឹកពីរក៏ថាបានលោកឆ្វេងតាមសូនទៅស្ដាប់ចាប់ជើងជាប់ចាប់ជើងជាប់ហើយយោបាទយ៉ាងណាបាយលោកសុំអរគុណចាប់ទឹកទី1 Round 1 both just ចឹងថ្ងៃនេះ figuring each other's pace out right now អ្វីដែលសំខាន់សម្រាប់បងប្អូនដែល equal on takedowns looking pretty equal so far ខ្ញុំបងទៅណាបាទមួកrooting for my boy Yan Ran in the red corner បាទចឹងទីទៀតយើងចែកទៀតannounced him very many times. He's a fantastic fighter, young fighter, up and coming. Definitely a superstar in the next few years if he keeps going how he's going. ជួយសៀមមួយផងបាទចឹងទុកជាអនុស្សាវរីយ៍ណាហើយថ្ងៃនេះសូមបញ្ជាក់ណាគូឯករបស់យើងគឺនាគក្រិចខ្មៅបាទចាក់ទំនុកកីឡាករជើងល្បីបាទនឹងដកពូខាងដៃឡើងមកប្រកួតលើសង្វៀនកាយជើងល្បីមួយរយៈនេះគឺមុនណាពេលជើងទឹកមួយពុះហូរឈាមវងបាទគូជើងល្បីកាយមុនណាមុតកាយបាទគ្រូសិស្សបាទលោកគ្រូស្រីរាជបុត្រ
go again, about to get back into the action. Yen Ren getting a bit of a talking to in the corner from his managers. You can hear what he's saying. He says, you know your capability, you know you can go in there and finish in this round, so let's get it done. Yen Ren more than capable of finishes in the round, in the second round here. I've seen him do it before, no doubt he can do it again, so let's see what this round brings. Again, this is three-minute rounds of Kung Fu Mai action here, live from Kampong Chenang province. And this is our first of 7 fights. สวัสดีทุกท่านกันการประกวดคู่ទី1ទឹកទី2បាទទឹកទី1កន្លងទៅរវាងកីឡាករបង្គោលខៀវរឹតធីទេបន្ទាត់ជាមួយនឹងកីឡាករ Join Rain បាទមានការប្រើ Ringo Boromai បាទពីការទាត់ទាត់ឆ្វេងក៏រងជាប់ដោយរឹតធីទេបន្ទាត់បាទឥឡូវទៅចូលទឹកទី2ហើយឥឡូវសូមសម្ដែងហោ Ringo មួយបាទអូយ ហូរច្រើនខ្ញុំចែកមួយច្រើនទៀតបងប្អូនណា Here we go, Takti B. Referee bringing the boys back into the center of the ring, and let's get it on. Takti B, round 2. Takti B. ឥឡូវនេះ Takti B កន្លងទៅគេបានស្ទើរទុកនេះហើយគេបានសួរសុខទុក្ខថាសម្លាញ់ហើយតើឯងប្រកែកន្លែងណាខ្សោយកន្លែងណា This is where things will start gearing up a bit here, guys. They figured each other's technique out in round 1, and now we're defeated. There we are. A heavy left from Yen Ren. And a big kick. Wow, there we go. Blue corner bringing a hard right kick there. Yen Ren's not taking it though. Oh! Fantastic check by Yen Ren. Oh! Big connection, but it doesn't seem to bother him. In with a strong left, but just glances him. Yen Ren again just checking every blow that's coming in, moving forward. Fantastic! Oh, here we go. Yen Ren doing what he's picking up the pace here, Yen Ren. Nice control from Yen Ren, as always. Caught that kick. Oh! Spinning back heel, but doesn't quite connect. Oh, a beautiful high kick from the blue corner there. And again. Oh! Yen Ren about to unleash. Here he goes. He holds back. Nothing but respect here for the boys. Hey! Yen Ren, the technique of the guy. Catches that teeth, sends him down. Two young up-and-coming fighters here. Both very well respected both well respected in their weight class. Oh, excellent. Excellent right from the blue corner. He's bringing the heat again, catches the kick. Yen Ren very proud of himself there. Teasing it, he checks it, he comes back with a strong left. Red's ready for more. He's saying, I'm still going, don't hold back, I want more, and here it comes. Mr. Fury, here we go, an excellent left from Yen Ren. Let's go. Blue fires back for the combo. Yen Ren with a fantastic left. Oh! Takti B into round 2. Pace is definitely picking up here. And what a fantastic second round. Yen Ren, tactician, really just catching those kicks, catching those teeps. Really fantastic performance in the red corner so far. Blue corner though, really a lot of aggression. Some beautiful kicks there, great technique. And let's see what happens in the third round.
Will it go to points or will we see a knockout? Jan Ren looking pretty unfazed here. He's not really gassed out. Blue corner looking a little bit more tired. Here we are into round 3. Referee just about to bring the boys back into the center. Just a couple of minutes left, a couple of seconds until we get going again for our third round of bout tonight. Live from Penang. បាទការប្រកួតគូទី1មិត្តភាពជាតិបាទរវាងកម្ពុជានិងកម្ពុជាបាទទឹកទី2កន្លងទៅគឺថាមានឈុតឆាកបាទបាច់គុណប្រើប្រាស់នៅកណ្ដាប់ដៃប្រើប្រាស់នៅការទាត់អ្នកទី2គឺភាគច្រើនគឺការប្រើជើងនិងកណ្ដាប់ដៃបាទមិនសូវជាមានការប្រើស្ទាំងឆាបបាទបបកៃអត់សូវមានទេបាទ Poromai back in the ring, doing her thing. Takti Bai, let's go, ladies and gentlemen. Our final round of our first bout tonight here in Kampong Chenang province. And what a fantastic start to the evening. Two fantastic young up-and-coming fighters giving their all. Third round, as we know, here comes the fire. They're going to up the pace, and let's see what happens. Cheeky little team there. Then ran straight back in with a fantastic left, and again. Oh! We're good, let's keep going. The referee says okay. Whoa, with a mouth guard out. Time out, boys, back to their corners. Mouth guard flown out of the blue corner's mouth there with a dramatic punch on the end of the end. Oh no, it was the end of the end. Very confusing. I thought it came from the blue corner as well. So did the referee. Let's get it on, let's keep going. Oh! Oh! Jan Ren taking a big hand there. Dropped him. Can he continue? Can he keep up the pace? Got a smile on his face. He's still willing to go. He's taking some brutal kicks here.
Fantastic first bout against underway, ladies and gentlemen. បាល់ល្អមើលអូបាល់ល្អសុំស្លេងអូទាំងអរគ្នាបាទអោនពីរនាក់នេះគឺថាមានមក